Lai Siangtho bu na na lembo le Bible study hun tomno khat la khawm ni. Tha ngah mahmah ngei. Sia Khai i sawtpit zong tom mahmah napi-in i nuntakpih theih ding kammal khat hong hawmsawn thei man kei bang tha ngah mahmah ngei. Bang hi pak a leh joy. Zomite mang aw ci leng bang ci dia? Joy. Joy. Sia Thomas zong amah bel Korea pau siam mawk a ciang kei bel kam nei lo bang phot mai ni maw. Amah om lo ciang bel kei kisiamsak mahmah ka ci. Tawm khawng pau veve de kei a le. 안녕하십니까. 오늘은 우리 Zomi 기독교회 만나서 반갑습니다. 어서 오십시오. An na mu nai pa dai maw. Khai le. Tuni-in ah i kilungngaih khop dingin ah Piancil a lian 9, a neu 18 panin ah 29 sung tomcing kikum ni-in ah, a masa in ah tutung ka khualzinna uh maw. Hih i Bible study tuni minute 5 ka khualzinna ngah, Bible minute 2 minute 3 khawng gen pang ning in ah, den thuzaksak a kong gen ding, sau lo kha le ut lo i manin ah. A kua vei in ah ZCMF USA khawmpi tutung Nashville UZBC te inntekna tawh nuamtak kinei thei in ah, minister hunbit Pasian nasem 78, ei Zomi sung pan maw, 78 pen active member hong hi ta in ah, kum sim kum sim in damdam in ah khang toto in mai kum Washington DC White House tawh a kinai theithei ah a sawm veina ZCMF khawmpi bawl dingin ah Tulsa khuapi a om Kim Ministry, nukhan makaihna Kim Ministry te inntekna tawh mai kum ciang Teen Jubilee kum 10 cin Topa tung lungdam kohna mai kum ciang kibawl ding hi cih tua pawlpi mite in hong theihpih ding uh hong tangko nuam ing. Thungetna i phawk simin ah a nong bang khem ding uh, nong phawk ding uh tua ciau nuam ing. Tua ciangin ah seppih sia siamahte deihsakna tawh hong pai ding term khat kum 2 sung president dingin ah hong teel uh in ah, mailam ah sep ding vai tomtom zong om in ah, Teen Jubilee laibu bawl ding cih khawng ahi zongin ah, mailam ah hih USA sung bek hi lo in ah leitung bup Europe gam ahi zong, Asia gam ahi zong, Zomi hunbit Pasian nasemte kipawlkhopna khut kilen khawm a, i gam a i buaipih den ahi i gaiganah lungsimte damdam a peng toto, peng toto in ah Khazih i letsak semsem nading lunggulhna tawh ZCMF in nasia takin ama kipang nuam ahih manin ah tua zong thungetna nong phawkpih ding uh Jesu min tawh hong cial nuam ka hi hi. Bang hang hiam cih leh i Lai Siangtho sungah gaiganah A pan Z dong om peuhmah lo in ah Khazih cih sim lo a dang om lo hi. Tua ahih manin ah tuate pawl pen ZCMF in ah i hih theihna ciangciang tawh ama kipang nuam hi. Tua ciangin ah mai kum a kipanin ah Kawlgam a hunbit Pasian nasemte bek hi lo in ah leitung bup a om Zomi hunbit Pasian nasemte hih ZCMF khawmpi ah hong sim in ah, ei hih sungah om teng tawh khut kilen khawm a conference nei khop ding a tangzai zaw a calling letter te khak theih nading tua zong lunggulhna om in ah, tua hi leh zong khat le khat information te kipia in ah maw, thu le late kithuza in ah khut kilet khop theih nading a kipatna zong hi thei kha ding ahih ciang ci-in ah tua zong geelna hawmna lianpi kinei hi. Tua zong thu-um mi u le naute, pawlpi mite hi zongin ah, i live pan a hong en thu-um mi, Zomi u le nau kuamah peuhmahte in zongin ah hunbit Pasian nasem i sia siamahte adingin ah thungetna tawh phawk ciat ni ci-in ah sung pan zahtakna le Jesu min tawh hong thum nuam ing, thunget hong cial nuam ing. Topa in thakhat in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Kha le tuni in ah hih a neu 18 panin ah 20 dong sim dih ni. A neu 18 pan 20 dong i vekpi in ah kituak takin sim khawm ni. Teembaw sung panin a paikhia Noah tapate Shem, Ham le Jafet ahi hi. Hamte Kanaan ta ahi hi. Hih Noah tapa thute panin leitung buppi mi tawh hong kidim hi. Noah pen tokhom masa hi a, amah in teemui lo khat a hawl hi. Ei, lungdam ei. Hih sungah Noah i a tapa thum hi in ah, a tapate zi thum, guk, ama nupa tawh bangzah, mi bangzah suakta hi a, giat. Hi in ah Adam le Eve, Eva hun lai a le Noah, hih Noah hun tak ciangin ah bang kici hiam cih leh New World, leitung thak hong suak hi. Pasian in leitung pen tuicin tawh na na sawp in ah, ahi zongin ah i theih ngeinge ding ah bang hiam cih leh Adam le Eva in ah mawhna hong bawl uh ciangin, Pasian thu a man lo ciangin ah, Pasian in ah Adam le Eva tungah bang hiam cih leh curse i gengen, hamsiatna i cih pen, tuicin tawh leitung a sil hangah hamsiatna pen a bei hi tuan lo hi. Tua pen i theih ngeinge ding kisam hi. Hih mun ciang a maw, Jesu pai masiah. Tua ahih manin ah hih Noah te tuicin tun khit ciang, teembaw pan hong pusuah khit ciang, leitung thakah nuntakna thak hong kipat uh tak ciangin ah hih a curse, a hamsiatna in ah leitungah, a neu nihna bang ci a, leitungah hong kizel, hong bang hiam, populate, hong khang maw, mihing hong khang in ah, tua a khangte sung mahmah panin zong hih hamsiatna pen amau i sisan ah hong kizom veve hi cih pen, tua pen i theih ding thupi sa ing. Kimkhatte in ah hih tui in ah sawp khin ahih manin ah, tui in ah hih hamsiatna pen sawp siang khin ahih manin ah, hamsiatna leitung om nawn lo hi cih khawng a la zong om, i thu um mi pawlkhatte in maw. Tua pen na na hi het lo in ah, hamsiatna taktak pen hih Adam le Eva hun lai-a Pasian in ah hamsiatna hong piak pen bel Noah khang leitung thak hong kipat uh hangin hong kizom kizom in ah, Jesu sisan bekin ah hih hamsiatna panin ah hong suaktasak zo pan hi cih tua pen bel a ua lam thu i gen loh hangin hih mun sa tomcik gen nuam ing. Hih sungah Shem, Ham, Jafet ci-in ah, Manglai Siangtho bangah version tampite in hih dan a gelh napi in ah, New King James Version te in ah pen amau na na lehbulh se uh in ah, ahi pen a khatna na na koih se uh hi. A dangte na hi leh hih dan man koih hi in ah. Hih mun santakah a tangthu sim khin kha ni cin ah, Ham i ta kua hi pak a? Ham i ta kua? Dena i sim nai na? Kanaan maw? Aw, sim nai lo hia? Tua leh 21 le tawmcik ka sim lai ni maw? 22na i sim kik pak ding maw, hehpihna tawh kan mai ni. Verse 22 sim ni ei leh. Kanaan. Kanaan pen kua hia? Ham. Ham in ah a pa zukham ci hiam ni, huai kham a. Ahi pen bang ci a, a mu kua Ham hi in ah. Ahi zongin aman a pa i zummawhna pen a sanggamte kiangah, i sungah theology ten bang na gen hiam cih leh, a taktak a sanggamte kiang a koh pen a pa i zumna, a pa i etlawm lo taka a omna pen a sanggamte theisak nuam, musak nuam in ah, bangci dia, hum ding ah, sel ding in ah, im ding cih sanga zahpih nuam, zahko nuam lungsim nei hi ci-in ah, hih mun santakah a sanggamte a kohna pen tua hang hi ci-in ah gen uh hi. Ahi zongin a sanggamte in ahih leh tua dan hi lo zaw in ah, amau a mailam pan zong en ngam lo in ah, nung le hek in ah, a nunglam hih banga a pa i zahmawh, a pa i etlawm lo taka huaikham a omna pen hih mun santakah a sanggamte in ah a sel manin ah, a pa in ah thupha pia in, Hem suan le khak ahi Kanaan pen bel na na hamsiat mawk hi. Dena ina bang hem a lut kik leng 19na en lehang, lo kho masa pen pa ci. Noah pen maw. Hi na Adam le Eva khang en leuleu leng ah, a lo kho pen kua hi pak ei a? Abel maw? Kain, Kain pen lo kho ahi ve, lo kho mi farmer. Ahi hang cu a lo kho masa pen pa ci lel a. Tua pen lamdang hi lo hi, New World, leitung thak a ding in ah, Noah pen lo kho masa pen pa. Lo kho masa pen la ci zel si in ah, bang lo nei a, lenggah lo ci leuleu ve ve. Ai na, lo kho la ci dah lenggah lo ci ta leuleu in ah, tua zong. Hi na, hih sungah a genna, John MacArthur a genna, hih sungah Adam le Eva pan a hamsiatna in ah, leitang hamsiatna na ngah ahih manin ah, hih mun santakah buhte, mehgah mehtehte na na deih bang lo ahih manin ah lenggah a cing hi ding hi ci-in ah kimu hi. Bangzah ta in ah, Noah pen amah mi thuman, mi citak ahi zenzen hangin ah, Pasian maipha a mupa ahi zenzen hangin ah, hih sungah hamsiatna pen hih leitang tungah na na om veve manin, buhte le hih singgah theipuamte na na piang lo in ah, lenggah na na cing hi ci-in ah hih mun santakah kigen hi zong Zote om mahmah hi. Lo kho mi hi napi in ah lenggah i sem mah tawh. Bangbang hi zongin ah hih mun santak lian ah lenggah tui hong kham in ah, a pa in ah bangzah ta in ah etlawm lopi in ah ama i puansilh nikte nangawn kihuh zo lo, kisel zo lo om ta se mah leh, Pasian in ah pate tungah, nung nipi khat a i sim, pate tungah thupha a omsak mah bangin, pate tung pan ah zong thupha khaktan thei mawk ei ve, lamdang mah a lauhuai dan maw. Hih mun santakah hih ama unau in ah a pa i zahmawh, a pa i zummawh a selsak lian ciang, Noah in thupha pia in, a pa i zahmawh a nuihsan le a daisak nuam lungsim a nei, a ip sawm lo, a selsak sawm lo, Hem i suan le khak pen Pasian, Noah in thupha na pia lo, tua Pasian in ah thukimpih hi mawk hi. Tua ahih manin ah Thuciam Thak khawng a hong repeat kik, hong gen kik kik, quote a, reference a hong lak kik kikna pen bang hiam cih leh, tanu tapate in ah maw, tate aw, naupangte aw, nu le pa zahtak un, nu le pa thu na mang un a cih pen, nung nipi sawn a i gen mah hih pen, na man kei uh leh tua ci ding, na man uh leh tua ci ding, hoih thei, hoih ding, cih ciang bek hi lo, hih pen, this is the covenant of God. Pasian i thupiak hi mawk ei ve. Pasian i a meng hi mawk. Tua ahih manin ah hih Pasian in ah a cih, ama paidan lian, ama formula lian ah na na paisak hi mawk ei manin ah, a taktak hih sungah pen, a pa pen, Noah pen, maw taw, hih teng thu mi a pa, Noah pen bel, a taktak ama khial ei ve maw taw. Zu kham hi mawk ven, zu muai mahmah. Ahi hang, bangzah ta ni pa a gina kei phial zongin ah, Pasian in ama pen, amau teng i a nu i a pasal, ahih kei leh amau teng i a pa ding a Pasian koih ahih manin ah, mihing muhna panin ah a gina het lo, zukham a, a puansilh nikte nangawn a sel zo nawn lo Noah i kampau pen Pasian in thukimpih mawk hi. Tua ahih manin ah nungak tangvalte, naupangte, i pa pen zong muang lo kha mai ding hang. Zong piat lo kha mai ding hang, a hang tomtom tawh. Zong i upmawh bangin zong makaih zo lo kha mai ding hang. Sa kha mai ding. Ahi zongin ah Pasian in ah a koih hi mawk hi tua pen. Tua pen ei a nuai a ten ah va khel theih cih bang hi lo. Pasian a koihte pen a koih hi ziau lo le. Tua tungtawn a thupha a luansak mah bang a, tua tungtawn a thupha hong luang kei leh kuan thuak, en thuak ding mawk hi. I pa pen a ginat kei leh a koih pa in ah thu a hilh ding, ama tavuan hi. Ei a nuai a ten ah thuhilh khuan om lo. Thuhilh khuan om lo. Tua pen hih mun santak a deihtak a lesson i lak theih dingin ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin hih Noah i suan le khakte tungtawn en le hang, ute naute, tuni in ah hih curse, khatna hih curse ci hamsiatna pen Jesu bek mah tawh, Jesu sitat bek mah tawh kizo thei hi. Jesu sisan bek mah tawh kizo thei hi. I nu i pate ahih kei leh mi khat peuhpeuh i lungsim a i hehsakna, i thangpaihsakna le ei khelhna ahi zong, ei khelh lohna ahi zong, mite in hong hamsiat thei kha ding a, ahi zongin tua pen hih hamsiatna i zawhna in ah singlamteh bek hi. Singlamteh mah, singlamteh mah pan i zawh, kizo thei a, tua masiah in ah tui tawh a silh uh hang zo thei lo hi. Kua kua in bangbang tawh a phi ciang a, bangbang tawh ahi zongin ah hih hamsiatna pen singlamteh phung ciang bek mah, singlamteh a kipan bekin ah a na siang thei pan hi ci gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Jesu singlamteh tawh a nasepna in ah hih hamsiatna pen zo zo bek a, tuicin in zo zo lo hi. Bangmah bangmah kuamah kuamah in zo zo lo hi ci gen nuam hi hang. Tua hamsiatna hang mah in ah tuni ciang dong leitungah teng lai ahih manin ah, pawlkhatte in ah tsunami khawng, ahih kei leh ua, Nargis khawng, ahih kei leh hih mongtaite, tornado-te, ahih kei leh hih Miguel-te cih khawng, ahih kei leh hih hurricane-te, bang hangah Pasian in koihkoih hiam? Pasian in thu um mite bang hang gumkhia lo hiam? Ci-in ah pawlkhatte in ah dotna omsak ding. Tua pen bang hiam, hih hamsiatna pen leitungah i nuntak sung tawntung a om zel ding, haksatna pen om zel ding mah hi a. Ahi zongin ah Jesu i belhna zahzah tawh tua pan ei pen a suakta liamliam ding, a suakta liamliam ding a, Jesu khephung i zuat sim bek mah in ah kisuakta ding a, hih curse hamsiatna bel ahih leh hih leitung in ah thuak khin ahih man, leitang in thuak khin ahih manin ah, tua leitang a uk ding a Pasian in dawimangpa pen aana pia lailai men, tua dawimangpa nasepna sungah linna, lauhna, lungkiatna, patauhnate a kipan a tuamtuam a om om lai ding mah hi. Tuate a phadawm nading, tuate pan i suahtak nading pen bang hiam cih leh, tua haksatnate i suahtak nadingin Jesu bek mah in ah eite hong gumkhia theina, Jesu hang bek mah eite a suakta zo pan i hi hi. Tua haksatnate, tua gimna tawlnate a bei hi nai peuhmah lo hi ci-in ah tua i tel ding kisam hi. Mi tampi takte in kim le pa haksatnate i muh tak ciangin ah upna khawng bek kiamsak thei mah tawh, i upna khawng pen ahi mah hiam cih khawng tanti a nei thei. Tua pen hih Noah-te tungtawn in ah en in ah hih singlamteh ciangah hih panin ah ei singlamteh le hih Kha Siangtho hun, laktohna hun, hih kikalah a om eite in ah Jesu bek mah mitsuan in ah hi leng hih hamsiatna pen a kizo thei pan, hih haksatna pen a kizo thei pan ding, a bei hi nai peuhmah lo hi cih tua i theih dingin ah gen nuam ing. Bang hiam cih leh hih leitang na na hamsiat ahih manin ah lenggah bek mah na na cing mawk uh mah tawh, leitang pen na na hoih zo lo. Tua pen Eden huan, Eden huan hun lai-a nopsakna pen cikmah hun ah a om ngei nawn lo hi mawk hi. Tua pen van thak le lei thak i tun tak ciangin ah hong om kik pan ding hi. Hih leitung a dam laiteng om ngei nawn lo ding hi cih pen i tel ding. Tua pen bang hang hiam cih leh Pasian i kammal, Pasian i hamsiatna in ah hih leitung a dam laiteng pen Eden huan i nopsakna hih leitungah om ngei nawn lo ding hi cih pen i tel ding gen nuam hi hang. Topa mimal khat ciat a telsiam dingin ah thupha pia ta hen. Amen.